Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta, janah selamat maribadah. Na dong i gedung on, sonai homa orang tua nami pakon hasoman nami na dong i ibadah i rumah. Songon tuga-tuga, model kebaktianta bagas sadari on, model C bahasa Simalungun. Responsoria, Psalmen 94 ayat 1 das hubani 4. Hata haporsayaon Niseanum. Paima masuk hita bani ibadahta, ibere hanami tongkin panorang saat teduh. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 303 ayat 1 das hubani ayat 2. Na pansing, na pansing, Tuhan parkuasa. Ai on hanami mamuji Naibata. Na pansing, na pansing, janah marjumbala. Sitolu sada na sangap tumang. Na pansing, na pansing, hotapmu i surga. Halak na mapansing manogop hu Bamu. Haganup malekat sai mamuji Tuhan, Raja na sangap sadokahni. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do Raja, marpakeian hamuliaon do Ia. Tongon ipajonam do dunia on, seng anjai dugur. Totap do paratasmu humbani na basa Ia. Marbanggal do ba Ham Jahowa. Gogohan marimbang parhasak ni bah marbanggal. Lobei markuasa nan do Jahowa i nagori atas. Hapansingon do na patut bani rumahmu, Ham Jahowa ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata janah Bapanami na i nagori atas, humbani na basa Ia ni na basa Ia do Ham, janah ronsi sadokah ni dokahni do paratasmu, ipuji hanami do Ham. Halani itompa janah ipajonam Ham do dunia on gabe ianannami. Itompa Ham do hanami marpangidah, marpanangar, marpanganggoh, marpangahap pakon marpandai. Ibere Ham do uhur pakon pingkiran bannami, janah ipature-ture Ham do in ronsi nuan. Iondingi Ham do hanami humbani parmaraan. Haganupan in sedo halani dear ni gabenami, barang na idilo ni tuahnami. Tapi halani dear ni layakmu pakon kuasamu do in bannami. Ajari Ham ma hanami, ase ipake hanami kuasa na humbamu, ase italuhon hanami sagala kuasa pakon rosuh ni dunia on, manirang hanami humbamu. Ipuji hanami ma Ham, sonari, patar, haduan ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 355, ayat 1, 2, 4 tambah 5. I lobeimu, o Jesus, kalah do hagoluhankin, mangarap holong ateimu, i lobeimu, o Jesus. Hu lobeimu, o Jesus, roh au na songguh na doyuk, mamorsan dosa na borat. Hu lobeimu, o Jesus. Angkawah-Mu, o Jesus, i arpasri sinasal i, huidah gok ni holong-Mu, pangkawah-Mu, o Jesus. Bamu ma ale Jesus, tongtong mangkawah matangki, age bani parmatei, Bamu ma ale Jesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk pakon toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah tarihun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopan-Mu in ibahen hanami, lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintongan-Mu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagedukon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhur-Mu bennami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami saat teduh. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhur-Mu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ni atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhur-Mu do ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakon-Mu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkon-Mu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Selaku bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami saat teduh. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhur-Mu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata, Bapanami simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruh-Mu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami, laho manramotkon na tinompaMu marhite na melestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do lole hanami. Bani haganupan panlaosion nami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosa nami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosaon. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Anggo isompotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 111, ayat 1, 3 tambah 4. Sai mulak, sai mulak, na mardagang do Ho. Ai do sirang do tuahmi. O mardagang, mulak, mulak ma Ho. Mulak, mulak ma Ho. Sai mulak, sai mulak, hu Sion na dam. Hagayuhon do in dageionmu ijin. O mardagang, mulak, mulak ma Ho. Mulak, mulak ma Ho. Sai mulak, sai mulak, ai na sonang ma Ho. Sai ma dosamu dapot pinitamu. O pardagang, Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jesaya 55, ipungkah humbani ayat 6 das hubani ayat 9. Jesaya 55, ipungkah humbani ayat 6 das hubani ayat 9. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope Ia jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Itadingkon parjahat ma dalanni, ampa halak pargeduk sura-surani. Sai mulak ma ia bani Jahowa, ase marpangulaki uhurni mangidahsi. Sai mulak ma ia hubani Naibatanta, ai unjah do Ia manaloseihon. Sedo pingkiranku pingkirannima, anjaha sedo dalanku dalannima, nini Jahowa. Ai songon gijang ni langit humbani tanoh on, sonai do gijangan dalanku humbani dalannima, anjaha pingkiranku humbani pingkirannima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 102, ayat 1 das hubani ayat 3. Ham tongtong ihuthononku, Jesus sipagoluh ahu. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon ahu. Humbagas ganup dosaku, pakon humbani uhumhi, na tongtong pariaranku, iban pardosaon in. Ai ija ma jumpah ahu sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu ahu, bahen na sonang songon Ham, na manaron hamatean, na mangkopkop Tonduy, ase masuk ahu manean, hu bagas surungan in. Riap ma hita jongjong. Atap aha pe na masa, malas uhurhu sope, jolomanku na maharga, na marholong otik pe. Ai sadokah ahu manggoluh, gedok poris bohanon, ningon Ham, o Sipagoluh, pujionku sai tongtong. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, ronsi haganup na taridah ronsi na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah pe dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in. Marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon hagoluhon do Ia susur hu nagori atas. Na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah pe haliapan, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in. Janah mulak ma magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 241, ayat 1 das hubani ayat 3. Malas do tong uhur bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon jolma manisia in humbani hamagoan in. Malas do tong uhur bani Jesus na bujur, pasirsirhon hagoluhan, bakuna i hamagoan, haganupan dousaki, sai isasap Jesus in. Malas do tong uhur, ai parupe ahu tongon bani arta na Tingting Kuria GKPS Cengkareng, Minggu 20 Maret 2022. Duit na masuk minggu on bahatni 14.535.000. Keterangan parduiton boi idah hita bani lembaran tingting atau WA grup. Sai pasu-pasuon Naibata ma duit na roh sonai age na mamberesi. Pemberitahuan. Setiap pelaksanaan ibadah wajib menggunakan masker dan mengikuti protokol kesehatan sesuai anjuran pemerintah. Dua, bunga altar. Bunga altar minggu ini disumbangkan oleh Bapak Jimmy Rapolo Purba dari sektor Duri Kosambi. Jadi, hubanta haganupan ise-ise na sihol manyumbangkon bunga altar use, boi ihubungi tim dekorasi. Terima kasih ma bani Bapa i tene. Kedua, pindah kuria. Pengurus Harian Majelis Jemaat atau PHMJ GKPS Cengkareng telah mengeluarkan surat pindah nomor 009A.11.1/VII-2022 atas nama Hans Gloria Girsang pindah hu Kuria GKI Gejayan, Yogyakarta. Rencana kegiatan Minggu 20 Maret 2022, kebaktian sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing jemaat. Tata ibadah melalui Zoom Meet atau Google Meet yang dipersiapkan oleh pengurus sekolah minggu GKPS Cengkareng yang melayani boi idah hita bani tingting WA grup GKPS Cengkareng. Minggu 20 Maret 2022, ibadah virtual Zoom seksi remaja GKPS Cengkareng pukul 16 WIB sampai selesai. Petugas ibadah boi tong idah hita bani WA grup GKPS Cengkareng. Selasa 22 Maret, PA seksi Bapa GKPS Cengkareng. Diharapkan semua anggota seksi Bapa dapat berpartisipasi dalam PA tersebut. Rabu, 20 Maret 2002, sermon lokal majelis, calon sintua, calon syamas, GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30 WIB. Pembawa sermon Pendeta Sariaman Purba, S.Th. Moderator Sintua John Tuahman Saragih. Topik Minggu, marmalas ni uhur ampa marsurak-surak ibagas Tuhan. Diharapkan seluruh majelis, calon sintua dan calon syamas mengikuti sermon tersebut. Kamis, 24 Maret 2002, tim doa seksi inang GKPS Cengkareng yang dipandu inang penginjil Ella Rospelita Purba pukul 17 WIB. Dilanjutkan PA virtual seksi inang GKPS Cengkareng pukul 19 WIB, khotbah Pendeta Immanuel Sitio, pambobai doding Sintua Elperida Purba. Moderator Nyonya Sintua Suarda Manik. Doa syafaat Nyonya Sintua Jaberson Situmorang. Tema bersorak-sorak dalam Tuhan. Khotbah Habakuk 3 ayat 17 sampai 18. Na martugas inang hun sektor Duri Kosambi. Jumat Maret 2022, partonggoan sektor yang melayani sektor Cengkareng Timur 2. Pengkhotbah Bapa Sintua Bleriot Pangihutan Girsang. Paragenda Sintua Darwinson Damanik. Nyanyian Sintua Santi Indrawati Purba. Tonggo tuan rumah, boi idah hita mangihut. Tonggo pangabition calon syamas Williamson Sinaga. Model kebaktian bahasa Simalungun model C. Na manjabui, na parlobei, sektor Cengkareng Timur 1, ai ma keluarga Bapa Saudin Malau, paduahon keluarga calon syamas Citra Yakub Malau, patoluhon keluarga Inang Murniwati Saragih, paopatkon keluarga Bapa Pantun Saragih. Paduahon, na manjabui sektor Cengkareng Timur 2, sektor Cengkareng Barat, sektor Duri Kosambi, Bapa Jerry Napitupulu, sektor Cengkareng Indah, Bapa Sintua Damli Roelsis Purba, sektor Tegalalur, keluarga Inang Tio Maria Purba. Sabtu, 26 Maret 2022, marguru malua angkat sidi, buka mulai jam 15 secara virtual. Sabtu, 26 Maret 2022, undangan PA Seksi Bapa GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Narasumber, Pendeta Sorta Ulina Damanik, moderator pengurus resort, tema Berbahagialah Orang yang Dipulihkan. Tempat Zoom Meet, link menyusul. Waktu pukul 19.30 WIB sampai selesai. Diharapkan semua anggota Seksi Bapa dapat berpartisipasi dalam PA tersebut. Minggu, tanggal 27 Maret 2002, Minggu Letare, masuk pukul 19 WIB. Petugas ibadah boi dah hita bani tingting WA grup GKPS Cengkareng, model kebaktian, model A, bahasa Indonesia. Sonai ma tingting banta sadari on, tingting selengkapni boi dah hita bani tingting WA grup GKPS Cengkareng. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami tongtong hu Bamu Tuhan, pakon puji-pujion nami. Boi ope bere Ham hasehaton, hatirdegasan ni angkula, sehingga boi hanami bersekutu i rumah panombahan nami on, laho bersekutu pakon Ham Bapa. Malas uhur nami Tuhan pagi on. Tungkin nari pe tangaron nami ma ambilan bani pandita, ase tongtong Tuhan bere Ham haluahon hata panuntun bani goluh nami be. Tarima kasih homa Tuhan bani kuriaMu na dob boi ipatupa hanami, terlebih duit na masuk. Ase tongtong Tuhan mangatasnamahon Tuhan boi mardalan duit na masuk, ipargogoh hanami ase tongtong sebagai roh tambah marmulia goranMu Tuhan. Tambahi Ham homa pasu-pasu haganupan hubani na mambere ibagas malas ni uhur, ase tongtong Bapa bere Ham hasehaton. Itonggohon hanami Bapa petugas-petugas homa bani sadari on, piket, song leader, organ, paragenda, parambilan, tingting. Ondos hu tanganMu Bapa, ase boi hanami Bapa tongtong ibagas malas ni uhur mangkorjahon harosuhMu. Tuhan, na hadir bani panorang on pe Bapa, itonggohon hanami ase tongtong bere Ham hasehaton, terlebih tambahi Ham pasu-pasu. Tuhan, i atas ni haganupan dosa-dosa nami pakon palanggaran nami Tuhan, marpangulaki ma uhurMu, ase boi hanami Bapa manjalo pasu-pasu na sihol bereonMu pe hubannami. On ma tonggo nami Bapa na hurang sempurna, ase tongtong Bapa, Ham ma na mambotoh aha na tong porlu hubannami pribadi lepas pribadi. Jalo Ham ma hanami pakon tonggo nami. Amen. Sonari tangar hita lobei persembahan pujian na parlobei ai ma humbani sektor Tegalalur, na paduahon humbani inang lansia. Tuhanlah menjagaku, Dia selamatkan jiwaku. Buatlah mataku bercahaya selalu, melihat kebenaran-Mu. Bawalah hatiku ke hadirat-Mu, di tempat kemuliaan-Mu. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 310, ayat 1 das hubani ayat 3. Kristus na golap, pitah Ia hubalosi, halani holong in. Gepe lang huidah nuan gok ni malas uhur in, pos uhurhu bani Tuhan, jaloonku use in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Tongon ale Tuhan, dao janah ponop ope pardalanan ni goluhnami. Tapi pos do uhurnami. Ham do manogu-nogu hanami bani dalan na laho sidalanonnami. Tangkas torang do ai ale Tuhan, iahapkon hanami bani panorang on. Isarihon Ham do goluhnami kuriamu GKPS Cengkareng. Hanami na markebaktian i gareja on, sonai age na markebaktian i rumah pe. Isarihon Ham hanami, arian pakon borngin. Isarihon Ham do hanami ale Tuhan, bani haganup pardalanan ni goluhnami. Das bani panorang on Tuhan, malas uhurnami, dirgas sehat hanami, boi hanami marminggu Tuhan ibagas sogod ni ari on, tatap muka hanami, malas uhurnami ale Tuhan, pajumpah hanami pakon hasomannami sahaporsayaon i gareja on. On ma malas ni uhurnami Tuhan, anggo ra hanami mangihutkon Ham. Halani ai ulang tadingkon Ham hanami Tuhan hun lambungmu age tongkin pe, tapi totap jaga Ham hanami. Totap iring-iring Ham pardalanan ni goluhnami. Ase monang maluah hanami Tuhan, marsangap Ham bani goluhnami siganup ari. Tarima kasih ma Tuhan, domma mardalan kebaktiannami on, das bani panorang on, inikmati hanami do Tuhan, haganup doding puji-pujiannami na itayangkon hanami hu Bamu, na isombahkon hanami hu Bamu. Andohar ma ale Tuhan, hu lobeian ni ari on pe jenges pamujionnami. Sada hanami Tuhan i tongah-tongah ni kuriamu, haganupan jemaatmu Tuhan boi bergandengan tangan. Haganupan AMJ Tuhan boi bergandengan tangan sauhur sapanriah. Malas ma uhurnami Tuhan, anggo sari Ham bani pardalanan ni goluhnami on. Ase ondos ma hanami hu Bamu ale Tuhan. Tongtong hanami Tuhan marsombah manrogop hu lobe-lobemu. Janah tongtong Ham Tuhan mamingkirhon aha na porlu bani pardalanan ni goluhnami. Age kebutuhan-kebutuhannami siganup ari pe ale Tuhan, iondoskon hanami ma in hu Bamu. Pasu-pasu Ham Tuhan haganupan na nihorjahon ni tangannami, na mardomu bani harosuh ni uhurmu. Pasu-pasu Ham haganupan Tuhan, kuriamu jemaat GKPS Cengkareng on. Mulai humbani na maetek dakdanak ale Tuhan, na remaja, na poso, sonai age hanami orang tua pe, pakon orang tuanami na lansia ale Tuhan, tongtong bere Ham semangat hubannami, laho mandalani ari-ari ni goluhnami, sonai age laho pamujionnami hu Bamu. Tarima kasih ma Tuhan, das bani panorang on haganupan hanami i kuriamu on pe, sehat-sehat do hanami haganupan. Boi hanami manlopusi Tuhan hari-hari genting na idompakkon hanami sadokah on. Tapi pos do uhurnami hu Bamu ale Tuhan. tongtong do Ham na rup pakon hanami bani pardalanan ni goluhnami. Halani ai ale Tuhan, ondosku Bamu ma daging tonduynami haganupan. Jagai Ham hanami bani pardalanan ni goluhnami. Jagai Ham hanami Tuhan bani pangkorjaannami. Pasu-pasu Ham horjanami haganupan. Pasu-pasu Ham hanami, tarlobih Tuhan, pasu-pasu Ham pemimpin-nami na adong i kuria on. PHMJ, sada sidea laho mandalankon tugas ni sidea na dob ijalo sidea Tuhan humbamu. On ma pangindoannami hubamu ale Tuhan, ase hadir Ham tongtong i setiap kegiatan, i setiap pamingkirion, i setiap ide-ide, i setiap Tuhan horja na ihorjahon ni sidea, ase boi nyambung ai Tuhan hubannami AMJ, sonai boi nyambung use Tuhan hubani jemaatmu na adong i kuria GKPS Cengkareng on. Bani panorang on pe Tuhan, pamujionnami hubamu, atik adong Tuhan na hurang jenges, na hurang layak i pamujionnami hubamu, mangelek hanami hubamu Tuhan, ampuni Ham hanami. Ase bani ari-ari na mangihut pe Tuhan, roh jengesni ma, roh dearni ma pelayanannami hubamu. Tuhan, tongkin nari tangaronnami ma hatamu na ipadas ni juak-juakmu pandetanami, Pandeta Enos Ebenezer Purba Siboro. Parmaloi Ham Tuhan, pargogoi Ham Tuhan, ulang pabador Ham Tuhan, marhiteihon ni pelayanan ni pandetanami, pamujionnami Tuhan hubamu, boi ma lambin marbanggal Tuhan, holongmu mangidah hanami pardosa on. On ma tonggonami hubamu age hubani jemaatnami pe, hubani hasomannami, hubani kuriamu Tuhan, na lang boi rup pakon hanami, na markebaktian i rumah Tuhan, tongtong sarihon Ham sidea. Bere Ham Tuhan hadirgason, bere Ham Tuhan hasehaton, hajorgiton ni angkula, hubannami haganup kuriamu na adong i GKPS Cengkareng. Tuhan, martonggo hanami hubani niombahnami, na laho mengikuti ujian patar ale Tuhan. Parmaloi Ham Tuhan, hartuki Ham pikiranni, ase boi sidea Tuhan laho mansaloseihon ujian na idompakkon sidea, janah harapannami ase hasil ni sidea pe Tuhan boi jenges dapot ni sidea, anggo ra Ham mamasu-masu sidea haganupan. Tuhan, on ma tonggonami hubamu, na ipadas hanami marhiteihon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ronsi haganup Tuhan pelayanan na adong i GKPS on pe, mulai na humbani pusat das hubani jemaat-jemaat Tuhan, pargogoi Ham haganupan, parmaloi Ham haganupan. Haganupan pendeta penginjil Tuhan, sonai age pendeta penginjilnami na i resort on pe, tongtong bere Ham hasehaton hajorgiton bani rumah tangga ni sidea. Ase ringgas sidea Tuhan, laho marmudu-mudu mangajari, padaskon hatamu Ambilan na Madear na humbamu i tongah-tongah ni kurianami. On ma tonggonami hubamu Tuhan, na ipadas hanami marhiteihon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on haganupan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogoon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita use persembahan pujian humbani beberapa jemaat GKPS Cengkareng. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 300, ayat 1, 3 tambah 4. Paupa hamu. Bani Jesus Bapa, sai dapot hasonangan. Banggal do, banggal holong ni Tuhanta Bapa, mambere hasonangan. Paubah hita uhurta ale, na sombah ma Tuhanta. Arga hita itobus ale, sai ulang namin soya. Abakon, abakon na mapansing ale, galangan bai Tuhanta. Hanami haganupan Tuhan, sai boban ma hu surga. Aha pe lang na suang Tuhan, Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata ambilan banta bani panorang on, ibuat do humbani Evangelium ni si Lukas, bindu 13, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9. Hubasahon ma hubanta, sonon ma hata ni Tuhan na tarsurat ijai. Bani panorang ai, adong ma na roh patugahkon hubani pasal halak Galilea, na dob madurus darohni ibahen si Latus, anjaha saor bani galangan ni sidea. Jadi nini Jesus ma mambalosi sidea: Na iagan hanima do mardosanan halak Galilea ai marimbang haganup halak Galilea, halani sonai mangonai bani sidea? Huhatahon ma bennima, lang. Tapi anggo seng mubah uhurnima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Barang na iagan hanima do banggalan salah ni si 18 halak ai, na matei i dondoni manara na i Siloam ai, marimbang haganup halak na marianan i Jerusalem? Huhatahon ma bennima, lang. Tapi anggo seng mubah uhurnima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Dob ai ihatahon ma limbaga on. Adong ma hayu ara ni sada halak, na sinuanni i pohon anggurni. Jadi roh ma ia mangindahi buahni, hape seng dong jumpahsi. Gabe ihatahon ma hubani sihorjahon pohon anggurni ai: Tonggor ma, domma pala patolu tahunkon roh ahu mangindahi buah ni hayu ara on, hape seng dong, hape seng dong. Roboh ma in, mase ma soya tanoh in bahenonni in? Tapi nini mambalosi: Tuannami, paturut ham ma lobei in satahun on, ase sompat husangkul tanoh inggotni in, anjaha hubahen napu hujin, andohar marbuah hu lobeian on. Tapi anggo seng ra be, na roboh ma. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Hita na humpul i rumah panambahan on, sonai age hubani nasiam hasoman sahaporsayaonnami, niombah nami, para pemuda-pemudi, sonai homa age orang tua nami pe, na riap hita marhasadaon age pe palegan-legan inganan, tapi sada do panombahonta hubani Tuhan. Halani sisada tonduy do hita. Anjaha songon na ihaporsayai hita bani ibadah-ibadah panombahonta hubani Tuhan. Hita na humpul ijon, hadir do homa ijon Tonduy ni Naibata mamasu-masu hita. Sonai age bani nasiam pe, ija pe nasiam maringanan sonari na dihut bani peribadahan on. Tonduy ni Tuhan ai do tongtong homa na mamasu-masu nasiam, anjaha na pasadahon hita. Halani sisada tonduy do hita tene. Amen. Ibagas ai arap uhurhu, age pe tongon marbage-bage do situasi ni na jumpahan bani goluhta on, tapi lang hurang malas ni uhur pakon damei age banta na humpul ijon tene. Amen do ai? Amen ma ai tene. Alo, sonai homa age hubani nasiam hasoman nami na ija pe nasiam beribadah pakon hanami. Arap uhur homa haganupan ibagas parangkulaonta pe mungkin bisa saja sakit, sebab itulah keberadaan kita. Tetapi sekali lagi, di dalam Tuhan tidak kurang kekuatan kepada kita untuk menjalani kehidupan kita ini, apapun yang harus kita hadapi. Terpuji ma goran ni Tuhanta. Ase hasoman, bani sadari on, goran ni mingguta ai ma Oculi. Na berarti sai mangkawah do matangku dompak Jahowa. Anggo isobut sai, artini ai tongtong, setiap kali. Jadi tongtong do matangku mangkawah matangku dompak Jahowa. Anggo isobut tongtong, lang tergantung musim ai da. Lang tergantung situasi ai. Ham sedang mandagei situasi na borat, sedang berduka cita, hubani Jahowa ai ma torus matanta mangkawah. Tapi sonai do homa, age ibagas na marsonang-sonang pe, sukacita, atap sonaha pe rumang ni pargoluhonta on. Lang mallembang pangkawahta matanta hubani na legan, tapi hubani Jahowa ai. Anjaha anggo isobut mangkawah matangku, sedo hansa maksudni ai panonggorta idompakkon hita hubani sada arah, lang hansa sonai maksudni ai, tapi fokus ma hita, uhur pikiranta ai itujuhon hita hubani ise na ikawahkon hita. Bahkan bani pangarusion sisonon hatahonon ma, iakuhon hadirionta, paboa hubani na ikawahkon hita ai, ai ma Jahowa, Tuhanta ai. Saguru hubani ma haganupan na terjadi bani goluhta on. Lang saguru hubani na legan, tapi saguru hubani Tuhan ma na terjadi bani goluhta on. Janah anggo sonai ma goluhta on, sasintongni laho manggambarhon goluh ni halak na porsaya do on. Na lang be ia mambere uhur pakon pikiranni hubani na legan, mangakuhon na legan na mambahen atap pe na manontuhon bani dirini, tapi hansa Tuhan ai ma na manontuhon bani goluhni. Jadi anggo sonai ma, aha ma kira-kira na jumpahan bani goluhta on, nasiam hasoman? Aha ma pangkorhonni ai? Anggo tongtong hita mangkawahkon matanta on, ikawahkon hita hubani Jahowa, aha ma pangkorhonni ai bani goluhmu? Siam hasoman, anggo isobut tongtong hita mangkawah hubani Jahowa, songon pangarusion na dob hupatorang nongkan ai, tontu aha na dong bani Tuhanta ai, jumpahan ma ai bani goluhta on. Ialami hita ma ai, idagei hita ma ai, aha ma ai? Na parlobei hatahononku, targoran ma hita jolma na manggoluh. Halani Tuhanta ai, ai ma sumber ni hagoluhan banta. Adong pe hita i dunia on, tompaanni do. Dia yang menciptakan kita. Janah goluhta on sibere-bereni do marhiteihon kuasani. Kan anggo mardingat hita hubani cerita panompaan ai, barita panompaan ai, panompaon ni jolma, dob konsi diembuskan Tuhan itu nafasnya, nafas itu, itulah sumber kehidupan, hubani tanoh ai, gabe manggoluh ma. Jadi, sasintongni maningon iakuhon hita do sonari, anggo boi pe ham manggoluh das hubani panorang on, hita ijon sonari, sibere-bere ni Tuhan do on hubanta. Pasu-pasu ni Tuhan do on hubanta. Tapi lang hansa ai, nasiam hasoman. Anggo isobut hita nongkan ai, anggo dompakkon hita, mangkawah hita hubani Tuhanta ai, jumpahan hagoluhan ma hita. Hagoluhan na iartihon ijon ai ma hagoluhan na sasintongni. Kehidupan yang sejatini. Lang hansa asal goluh-goluh, lang hansa asal goluh sonin tumang, lang. Na parlobei boi iarusi hita humbani goluh na sasintongni, ai ma jumpahan hagoluhan sisadokah ni dokahni ma ham. Age pe tongon sanggah goluhta i dunia on, isobut hita tanda kutip marujung hita, lang ai ujung ni goluhmu. Lang ai ujung ni goluhku. Itu hanya suatu momen pergantian, perubahan untuk kita memasuki kehidupan yang kekal. Ai ma goluh na sasintongni. Halani sisonai do, goluh sisonai do maksud ni Naibata parlobei manompa hita. Lang maksud ni Naibata itompa hita on ase marujung goluhta salosei haganupan, lang. Hita do mambaen ai, kemudiannya merusak apa rencana Tuhan bagi ciptaannya. Tapi puji Tuhan, kalaupun kita sudah merusak rencana Tuhan bagi hidup kita ini lewat perbuatan kita yang melawan Dia, dosa kita, Tuhan tidak tinggal diam. Dia bekerja kembali, bertindak kembali, memperbaharui ciptaan itu, hita on, ase boi adong dalan banta laho manjalohon hagoluhan na sasintongni ai use humbani Naibata. Ai ma na ibaen hubanta dalan marhitei Yesus Kristus Tuhanta ai. Halani isobut do bani hata ni Tuhan, barang siapa yang percaya kepada Dia, yaitu kepada Yesus Kristus, jumpahan hagoluhan sisadokah ni dokahni. Kan ai do, ya, bani Johannes 3 ayat 16 ai. Kan sonai do, nini. Jadi lang hape tarambati ni hamatean i dunia on ham mandagei hagoluhan sisadokah ni dokahni ai. Lang. Ase ulang pala mabiar ham matei marujung goluh hun dunia on. Sekali lagi saya katakan, tidak perlu takut. Lang homana berarti goluhmu sisoya-soya anggo marujung ma ham hun dunia on. Lang. Bahkan di dalam Tuhan, botoh nasiam do sada rusia, dalam Tuhan. Huhatahon ma on bani nasiam. Dan itu adalah kebenaran. Hidup kita sekarang belum yang terbaik yang Tuhan akan berikan kepada kita. Masih ada di depan yang terbaik. Itu hidup di dalam Tuhan. Masih kita mengharapkan yang terbaik di depan kita. Aha ma na terbaik ai? Anggo ijongkar mandagei partangisan pe ham, mandagei sitaronon pe ham, maruntol pe ham, itu tanda bahwa belum yang terbaik. Tapi goluh sisadokah ni dokahni ai, lang be idagei ham sisonai. Marmalas ni uhur, marsurak-surak ibagas uhur na mamuji Tuhan. Lang adong be na legan on boi mampengaruhi ham, sobali gok malas ni uhur na dong bamu. Sonai ma age sadari on. Kalau belum yang terbaik, yang belum yang baik bahkan kita alami hari ini, anggo ikawahkon ham sonari, matamu hubani Tuhan ai, panonggormu hubani Tuhan ai, itu berarti momen yang berikut, hari yang berikut, minggu yang berikut, kita akan mengalami kehidupan yang lebih baik. Lang adong kehidupan lebih madorun anggo hita ibagas Tuhan. Amen do ai? Amen do ai? Iya. Ndak ada itu. Ndak ada kehidupan semakin menurun, ndak ada. Firman Tuhan mengatakan hidup kita akan semakin menaik. Semakin menaik artinya semakin baik, semakin baik, semakin baik. Ai do sihatahon nongkan ai, orang yang hidup dalam Tuhan, pori pe sonari lang songon na isurah ham ope goluhmu, jangan putus harap. Jangan hilang pengharapan. Besok hidupku akan lebih baik dari sekarang. Lusa lebih baik dari besok. Minggu depan lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Kuncinya apa? Kuncinya nongkan ai ma. Ai sai mangkawah do ham dompak Jahowa, atap hubani na legan do na ikawahkon ham goluhmu on? Anggo hubani na legan do, lang tararapkon hita ai na madear roh bani goluhta. Holi boi do patorang ai otik halani masuk hubani ambilanta ai. Tapi jolom hita ma lobei on da, on sada kebenaran da, ulang pala sangsi ham ijai. Orang yang di dalam Tuhan selalu akan bertumbuh hidupnya lebih baik. Yakinlah itu. Ya boi do ham mangkatahon, au lang porsaya au, ya ai putusan ni ham. Tapi saya bisa jelaskan itu dari firman Tuhan juga. Bukankah segala yang baik itu datangnya dari Tuhan? Harohan ni na madear ai, ai ma humbani Tuhanta? Kan ai do? Hata ni Tuhan mangkatahon bani Mazmur ai, alangkah melimpahnya kebaikan-Mu. Mazmur 31 ayat 20 mengatakan, alangkah melimpahnya kebaikan-Mu. Karena itu pemazmur memanggil kita, kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Anggo humbani do haganupan harohan ni na madear, anjaha ibere panorang bamu sonari mandagei hagoluhan na sasintongni ai, sama seperti kebaikan-kebaikan yang ada pada Tuhan itu tidak terbatas, selalu melimpah, maka pengalaman kita sekarang ini belum semuanya, belum semuanya mandai na madear na humbani Tuhan ai na sihol useihononni bamu. Porsaya do ham bani ai? Percaya tidak? Iya, mase songon na lang mambalosi nasiam. Amen do ai? Anjaha anggo isobut hita tanda ni hagoluhan ai ma bertumbuh. Bertumbuh kan itu berarti lebih lagi, lebih lagi. Dan itu pasti lebih baik, lebih dear. Sedo bertumbuh maksudni hubani lebih dorun, lang ai maksudni. Itu berarti hidup kita akan terus bertumbuh. Das hubani ham na lansia pe, hita on na lansia pe. Das hubani sadokah ni dokahni tene, nai ma hatahononku. Inangta on, sintuanta on, 79 ma ham tene. Ya. Puji Tuhan lah. Age pe sonin ham inang, patar, lusa, minggu na roh, lobihan dope na boi bere Tuhan bamu, asal ma ham tongtong mangkawah hubani. Jolom ham ai da? Ya. Jolom ham ai. Halani anggo ai do na ijolom ham, pasti ma ham margogoh sonari mandalani goluhmu. Pasti do kan? Karena besok masih ada yang lebih baik. Oh, saya akan semangat. Ini bukan sekedar menggelorakan hati kita, men-trigger diri kita, tidak. Tapi karena itulah kenyataan hidup. Halani lang kurang ganjang tangan ni Tuhan ai mangurupi hita. Lang kurang ganjang. Jadi ibere hita hagoluhan. Anjaha seng goluh-goluh sonin tumang. Tapi goluh na sasintongni ai ma. Na parlobei nongkan ai huhatahon, tandani ai, kita akan hidup kekal bersama dengan Dia. Tapi sanggah goluhta sonari on pe, lang kurang na madear homa ibere hubanta. Halani haganupan na madear ai humbani Tuhan do. Na madear sonaha, Pandita, menurut ham ai? Lang menurut au na madear ai da. Lang menurut madear menurut pikiran ni hajolmaon. Anggo menurut pikiran ni jolma, marbeda-beda do ai. Apa yang baik dikatakan di sini belum tentu baik dikatakan orang lain di belahan dunia yang lain itu, belum tentu. Semua orang mengatakan baik menurut dirinya sendiri. Relatif jadinya yang baik itu. Baik menurut saya, belum tentu baik menurut pengantar jemaat ta on. Kan bisa saja terjadi, kan? Itu relatif. Karena itu kata baik di sini bukan baik menurut kita. Lang baik menurut au, Pandita Enos on mangkatahon ai ma na madear. Ai kan menurut ham do ai, menurut au lang. Bisa saja begitu. Karena itu baik menurut siapa? Baik menurut Tuhan. Dear ma goluhmu menurut panonggor ni Naibata. Anjaha anggo sonai ma ai, songon tompaan na parlobei ai ma ai. Kalau kita membaca di dalam kitab Penciptaan itu, dalam Kejadian 1 itu, setelah Tuhan menciptakan apa yang diciptakannya itu, lalu Tuhan melihat yang diciptakannya itu baik. Kan ai do ihatahon. Jadi ididah Naibata ma dear do, dear ma na itompani ai. Apa artinya itu? Lang kasa secara material ini kita baik, akulatta on, biologista on baik, lang. Tapi ganup na binahenta pe na madear ma. Karena kita digambarkan, diciptakan menurut gambar Tuhan, maka dalam diri kita ini pun akan ada sifat-sifat ilahi yang kemudian kita akan bisa transfer, bisa kita tularkan, bisa kita saksikan kepada orang lain segala yang baik yang membawakan berkat bagi orang lain. Dan karena itu orang lain layak mengakui bahwa, aduh, hudidah ma ia, adong do Tuhan Yesus bani hadirionni. Ya, orang melihat ada Tuhan dalam diri kita ini. Karena kita bukan lagi seperti gambaran yang dikatakan oleh Paulus, surat yang ditulis melalui tinta, tetapi ditulis oleh kuasa Roh Kudus. Sehingga orang bisa melihat lewat diri kita, betul-betullah kita ini wakil Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Itulah yang baik. Ai ma goluh na madear. Anjaha anggo totap kita mangkawah hujai, hubani Tuhanta ai, berproseslah kita menuju ke sana. Halani ai do ase hata ni Tuhan, sempurnalah kamu sama seperti Tuhan sempurna. Lang terus sempurna hita on, lang, tapi berproses. Berproses terus, bertumbuh terus menjadi lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik, sampai kita sempurna. Sama seperti Bapa kita itu sempurna. Jadi luar biasa do pangkorhonni anggo ikawahkon ham Jahowa tongtong, lang ikawahkon Jahowa satongkin-satongkin. Sanggah marosuh au, hukawahkon ma hujai. Ikawahkon belum tentu juga hati pikirannya ditujukan ke situ. Belum tentu juga diakui bahwa Tuhan itu yang menentukan bagi hidupnya. Sanggah pusok uhurni, sanggah lang adong na sinuran ni uhurni jumpahan, ah, lang adong Tuhan ai, ninta ma. Lang sonai. Apapun yang terjadi, mari kita hadapkan wajah kita kepada Tuhan. Ase jumpahan hagoluhan na sejati ni ham. Ase jumpahan ibagas goluhmu ganup na madear. Mungkin kita akan menghadapi di dalam hidup kita ini banyak pergumulan, itu pasti. Banyak tantangan, itu pasti. Banyak penderitaan, itu pasti. Tetapi di tengah situasi yang demikian, lang kurang gogohmu homa mandompakkon ai. Lang gabe songon halak ham mardukacita, songon na lang marpangarapan, lang sonai. Bahkan orang yang percaya mengatakan, "Segala sesuatu dapat kutanggung. Segala sesuatu dapat kutanggung bersama Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Itu berarti apapun yang terjadi dalam hidupku, tidak kurang kekuatan yang dari Tuhan yang diberikan kepadaku untuk menanggung itu, untuk menghadapi itu. Karena itu tidak mungkin aku mandolei. Lang mungkin au berputus asa. Lang mungkin au homa gabe parlajouan bani halak na legan. Enggak, enggak, enggak akan terjadi itu. Karena ada Tuhan dalam diriku, ada Roh Tuhan dalam diriku yang memberi kekuatan kepadaku, tuntunan kepadaku untuk menjalani kehidupanku di dalam Dia yang mengasihiku. Amen do ai. Amen ma ai. Amen. Ase anggo sonai ma, pori beritan pe hita, puji Tuhan. Kan begitu kan? Lang dapot ham ope na sinuran ni uhurmu, karirmu songon na sinuran ni uhur, puji Tuhan. Situasi di sekeliling kita belum seperti yang kita harapkan, puji Tuhan. Ya, puji Tuhan. Anggo ibandingkon kita sonari, okelah, mau tahu supaya kalau begitu saya tidak akan menghadapkan dulu wajah saya atau lang mangkawah hubani Jahowa, hubani na legan ma lobei hukawahkon. Boleh, silakan. Tapi aha ma pangkorhon ni ai bamu? Kawahkon kita ma gelah dirinta lobei. Dirinta sandiri. Na husobut nongkan ai kawahkon kita berarti hati pikiran kita kepada diri kita dan kita menganggap kemampuan kitalah yang menentukan bagi hidup ini. Kekuatan kitalah yang menentukan bagi hidup ini. Kan sonai do? Anggo nongkan hubani Jahowa ai kan, Ia ma na manontuhon bangku, lang au be na manontuhon bani diriku. Kan sonai do? Sekarang kita coba balikkan kepada saya. Aha ma na pangkorhon ni bamu? Lang pala daoh-daoh. Humbani ambilan on ma gelah hatahononta. Aha do na terjadi bani ayat 1 pakon ayat 5 ai? Ada orang sedang beribadah di rumah panembahan ai, dibunuh Pilatus, dan mereka sedang mempersembahkan persembahannya, lalu darahnya tercampur dengan persembahan itu. Mengerikan kan? Bayangkan di sini misalnya, bayangkanlah, lang pala bayangkon nasiam tene, ngeri holi nasiam. Tapi sonai ma na terjadi. Roh halak hujon ditembaki hita sonari, songon marmatean hita. Ngeri kan? Di rumah panembahan terjadi sonai kan? Darohta tercabik-cabik di sini, apa, tercerai-berai di sini. Kan pernah terjadi begitu. Di mana dulu itu yang di Sulawesi itu? Pandita na marambilan. Enggak ada kan? Ditembak kan? Tembak, potong nasiam do ulunnya ini dari sini, pecah di belakang ini, Itu santabi hubanta, darah dan otak itu masih melekat ke dinding. Zaman dulu itu, yang teroris-teroris itu. Pendeta dia mati ditembak ketika beribadah. Lalu jemaat ketakutan. Tapi kemudian pengurus jemaat mengatakan, "Tidak. Kita harus bikin di sini ibadah lagi." Banyak orang berkata, "Mabiar ma halak roh hujon." Tapi pengurus gereja mengatakan, "Tidak, kita akan melakukannya." Dibuatlah KKR malam hari. Sediakan bangku sekitar 500-an. Wah, nggak akan ada orang datang 500 ini. Kita serahkan kepada Tuhan. Buat KKR. Malamnya, bani KKR ai, jangankan 500, sampai hu luaran ai lang muat. Dan bekas apa itu masih ada, bekas dari serpihan dari apa itu di dinding itu masih ada. Itu pekerjaan siapa? Itu pekerjaan Tuhan. Kalau kita hadapkan wajah kita kepada Tuhan. Tapi kalau kita hadapkan kepada diri kita, sonai ma nongkan ai, mabiar. Anggo bani cerita on, na ipatugah ambilan on banta, na matei bani rumah ibadah ai, bercampur ma darah ni sidea hubani korban yang dipersembahkan. Lalu orang datang bercerita kepada Yesus. Cerita yang diungkapkannya kepada Yesus tidak tentu lengkap tertulis di sini, tapi menurut jawab Yesus, kita tahu apa yang mereka ceritakan, yaitu mereka mengatakan, "Ya itulah, mereka mengalami begitu kan karena dosanya yang besar." Kira-kira begitu. Jawab Yesus kepada mereka, "Ulang ma iagat hanima terjadi sonai bani sidea, banggalan dosa ni sidea daripada hanima haganupan. Tapi anggo lang paubah hanima uhur nima, hanima pe akan binasa seperti itu." Itu jawab Yesus. Yesus tidak mau mempertegas pada waktu itu hubungan dari dosa dengan penderitaan. Tapi yang Yesus mau pentingkan adalah, okelah, apapun penyebabnya itu, tapi yang terpenting adalah paubah uhurmu. Halani anggo lang ipaubah ho uhurmu, ho pe holi akan mandagei sisonai ai ma. Kadang-kadang orang tahu akibat dosa seperti apa, tapi sebatas itu saja. Tidak dia lanjutkan, dianya bertobat. Anggo mambotoh do hansa, ai aha ma gunani ai bamu? Tapi anggo das ham hubani na bertobat, itulah yang berguna bagi kita. Dan Yesus berkata begitu. Tapi legan ni ai aha ma na terjadi bani gambaran on? Orang-orang itu jatuh kepada yang menghakimi orang-orang yang mati di Bait Allah itu. Ai ma anggo idompakkon hita hubani hadirionta. Yang ada adalah egois yang timbul. Yang ada adalah kesombongan yang timbul. Yang ada adalah pembenaran diri yang timbul. Anggo idompakkon ham hubani dirimu. Halani bangkonta sandiri pe sonai do. Kita akan menganggap diri kita lebih hebat dari orang lain. Lalu kita akan menghakimi orang lain. Bahkan kalau kita mengkritik orang lain, bukan kritik itu yang penting, tapi untuk menyatakan, "Lihatlah, aku lebih baik dari engkau." Itu. Anggo husobut hahuranganmu, sihol hatahononku, au lebih dear humbamu. Ai ma na terjadi. Lang ope idompakkon hita hubani dunia on. Pangkawahta, hisap-hisap di dunia on ma na manrajai uhurta. Halani ai anggo sadari on topik ni ambilan banta, paubah ma uhur ase ulang magou. Itu maksudnya. Paubah uhur artini, anggo sadokah on ham mangkawah hubani na legan, sonari mangkawah ma ham hubani Tuhan. Ai ma na paubah uhur. Marbalik ma ham. Cara pandangmu, paradigmamu, pikiran-pikiranmu, humbani pikiran-pikiran na ikuasai hajolmaon, na ikuasai haduniaon, berubahlah kepada pikiran-pikiran yang datangnya dari Tuhan. Ai ma artini bertobat. Kadang-kadang kita menganggap bertobat jangan melakukan yang jahat, ninta. Ai mampu do ham tidak melakukan yang jahat? Mampu do ham? Au pe gati madabuh. Jujur sajalah. Paling tidak ibagas pikiranku. Halani ai, kekuatan kita untuk bisa bertobat dengan sesungguhnya, jangan andalkan dirimu. Pasti talu ham. Ai gogohan ham daripada sibolis. Gogohan ham daripada sibolis. Ulang taganai, husohut ma gelas satu hal. Bagaimana kekuatan sibolis itu luar biasa. Ham ongga do ham merasa, ah, lang be marguna in, ninta. Halani iusahahon hita misalnya sesuatu, iusahahon hita lang berhasil. Jadi ninta, ah, lang marguna be in. Sonto ma hita. Ongga do ham sonai? Ongga do ham? Au ongga do sonai. Merasa, ah, lang be. Tapi botoh ham do sibolis ai? Age sonaha pe keadaanni, dia tidak pernah mundur. Sampai kepada apa yang dia maksudkan itu terjadi. Boi ham sonai? Susahlah, susahlah. Aku hita ma gelah. Lang tarlawan hita sibolis ai. Kita hanya bisa melawan dia jikalau kita bersama Tuhan. Sebab kekuatan kita adalah kekuatan dari Tuhan. Bukan aku lagi, tapi Dialah yang bekerja di dalam aku. Sebab aku di dalam Dia, Dia di dalam aku. Marbuah pe hita buah na madear, nini hata ni Tuhan ai, maningon orot do hita hubani pohon anggur ai, pohon ai. Kitalah carang-carangnya. Kalau kita menempel orot bani pohon ai, maka berbuahlah carang ini. Tapi anggo domma putus on, lang orot bani pohon on, tinggal dibuang mando ai, halani carang itu akan mati dan kering lalu dibakar. Itu artinya tanpa Tuhan, tanpa bersama dengan Tuhan, kita tidak bisa apa-apa. Kita ini debu. Kita ini tidak bermakna. Lang adong age aha pe sonaha iusahahon ham. Parsatongkinan mando ai, aha pe ai, tongkin do ai. Goluhta on songon na isobut poyon-poyon. Tumbuh sejenak siang hari, diterpa matahari, layu, sore sudah tidak ada lagi. Poyon-poyon do ham, poyon-poyon do au. Tapi di dalam Tuhan kita menjadi pokok anggur, pohon yang berbuah lebat dan berguna bagi kehidupan ini. Karena itu bertobat adalah jangan andalkan dirimu. Jangan buat pikiranmu saja terus yang menjadi menentukan. Jadikan pikiran Tuhan dalam diri kita yang menentukan. Itu bertobat. Hadirkan Tuhan. Halani ai do bani Jesaya ai dikatahon, pindahi nasiam ma Jahowa. Kan anu kan ai sibasaon ai kan? Pindahi. Ise sipindahonta? Jahowa. Dan Ketika kita menghadapkan hidup kita kepada Tuhan, Dialah yang bekerja. Tinggal kita menikmati pekerjaan Tuhan dalam hidup kita ini. Lang pala be ham marloja-loja sasintongni, tapi menikmatilah kita, menikmati kebaikan Tuhan. Saya terus lo berdoa buat diri saya, paling tidak. Tuhan, aku lebih mau menikmati kebaikan-Mu hari lepas hari. Besok aku mau menikmati kebaikan-Mu. Lusa aku mau menikmati kebaikan-Mu. Seterusnya Tuhan, sampai kepada kekekalan aku mau menikmati kebaikan-Mu. Sebab itulah yang Tuhan maui. Jangan kita menolak kebaikan-kebaikan Tuhan. Terlalu sombong kita kalau kita mengatakan, "Aku tidak perlu itu." Sombong kita ini. Lalu kita akan binasa karena kesombongan kita. Orang yang percaya kepada Tuhan adalah orang yang mau menikmati kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup kita ini. Dan apa kebaikannya itu? Nggak terbilang kebaikannya itu bagi kita. Halani ai sahali nari, bertobat artinya berubahlah, alihkanlah sekarang, mangkawah ma hita hubani Jahowa. Ai ma artini bertobat. Janah pandiloon on lang murah, halani sai na bahat do tong na palembangkon panonggorta on, domma hubani Tuhanta ai, lang hujon do nini, hujon ma, hujon do nini. Tapi na paduahon bani ambilan on, Tuhan kita itu masih penuh kesabaran. Dia masih memberi waktu kepada kita. Ai ma na ipatorang bani limbaga pasal hayu ara ai. Adong ma simada hayu ara ai, itanom hayu ara ai bani kobunni. Namin marbuah ma, itorih lape marbuah. Taon na roh itorih lape marbuah. 2 tahun kemudian itorih lape marbuah. 3 tahun kemudian itorih lape marbuah. Sonai roboh ma in. Benaha be in tumbuh ijin in. Domma 3 taon au paima-imahon buahni lang adong. Tapi kata pekerja kebun itu, "Tuan nami, ulang ma sonari roboh kami. Huhurak ma lobei kaliling ni pohon on. Hubahen ma napu. Andohar tahun na roh." Artinya ada waktu ya, 1 tahun lagi marbuah. Tapi anggo lang tahun na roh berbuah, roboh kam. Artinya itu apa? Sonari on, ham pakon au masih tersedia bagi kita kasih karunia Tuhan untuk mau berubah. Masih ada waktu. Masih ada waktu. Adong dope panorang bamu. Puji Tuhan, ya kan? Malas uhur, adong dope panorang bakku. Halani anggo domma marujung hita lang adong be panorang perubahan ai. Tinggal paimahon mando. Ai nini hata ni Tuhan mangkatahon, mangihut ma hubani sidea aha na binahen ni sidea. Kan ai do? Pangungkapon ai, kan ai do nini kan? Tongon nini Tonduy in, na marsaran ma sidea sonari, tapi mangihut ma bani sidea na binahen ni sidea. Tapi sekarang kan kita belum mati. Manggoluh pe hita on kan? Au jo sonari manggoluh dope au. Nasiam, hasoman na i rumah. Dan itu berarti Tuhan masih memberikan waktu kepada kita. Adong ope panorang banta. Panorang paubahkon uhur. Nini hata ni Tuhan bani kesempatan na legan, hari kita masih hari siang, belum malam. Sebab kalau malam tiba, age sonaha pe nimu lang adong be na boi baen ham. Masalosei ai. Kan sonai do. Tapi sonari adong ope panorang. Masalahni sanggah adong ope panorang, ipake ham do panorang ai, on ma sonari masalah. Ai gati hita kan menyia-nyiakan waktu kan? Ah, masih ada, tarsok, tarsok kan begitu. Tarsok, besoklah, entarlah, entarlah. Patar ma, haduan ma, bulan depan ma. Kan sonai do, gati. Jangan menyia-nyiakan waktu. Halani lang ibotoh hita sadokah jaoh pe panorang na ibere hubanta. Lang ibotoh hita ai. Adong nasiam boi manjamin patar nasiam manggoluh? Lang adong kan? Karena itu hari inilah. Ongga do husobut ijon ai tene. Oh, pasti lai on idingat do ai. Don't wait till tomorrow, kan ai do kan? Na tertulis bani bukunta ai kan? Buku sekolah waktu anak SD. Don't wait till tomorrow what you can do today, nini kan? Nah, ulang paima-imahon ari patar, anggo sonari boi dihorjahon hita ai. Horjahon ma gelah sonari. Botoh nasiam do bangko ni halak na targoran na malas. Salah sada bangko ni halak na malas ai ma menunda-nunda pekerjaan. Dan orang yang malas tidak akan mendapatkan apa-apa dalam hidupnya. Itu bangko ni halak na malas. Yang kedua, bangko ni halak na malas banyak alasan. Ah, besoklah, hari ini kan masih begini, masih begini, lusalah karena begini, begini, begini. Dan itu seringkali terjadi kepada adik-adik kami ini, anak-anak kami ini di sekolah, apalagi menunda-nunda tugas yang diberikan oleh guru, oleh dosen. Dosen mengatakan minggu depan ini harus, paper ini harus dikumpulkan. Ditunda, ditunda, ditunda. Sudah tinggal besok, siang ini masih ditunda, malamnya kejar tayang. Kan begitu kan? Hasilnya gagal. Kan begitu. Ya kan? Ada jadi mahasiswa abadi juga kan seringkali. Itu sesungguhnya karena kemalasan itu. Tapi ini bukan soal bicara soal kemalasan aja ini sekarang ini, tapi soal mati hidup. Hidup mati. Ulang ibere ham risiko ni bamu marujung goluh. Asa halani paima-imahon na boi do ihorjahon sonari. Gak usahlah seperti itu. Masih ada waktu. Puji Tuhan. Adong dope panorang da banta. Sintua nami. Bakku pe adong dope panorang. Lang hubani nasiam hasai da, hubakku pe. Masih ada waktu. Tapi jangan bilang, oh besok masih ada waktu, lusa masih ada waktu. Belum tentu. Hari ini masih ada waktu. Karena itu mari kita pakai hari ini untuk bertobat. Datang kepada Tuhan. Menyerahkan semua perkara hidup kita kepada-Nya. Lalu biarlah Dia yang bekerja dalam hidup kita. Maka hidup kita akan bertumbuh, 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 bertumbuh ke arah yang baik. Na parpudi, sihol hatahononku. Kan adong do nongkan ai peranan ni parhorja ai kan, tukang kebun ai kan. Kan tukang kebun ai do mangkatahon, ulang ma lobei tuan nami roboh ham sonari. Taon na roh ma, hubaen ma lobei, huhurak ma lobei tanoh on, hunapui pe holi. Anggo taon na roh lang, berarti roboh ham ma. Ise do parhorja on? Hita ma i da. Majelis ma i da. Kan majelis da, ya kan? Pandita ma i da. Penginjil ma i da. Sukun-sukun. Ihorjahon ham do tugasmu sebagai sada parhorja ham? Ihurak ham do sekeliling ni pohon na lang marbuah ai? Inapui ham do pohon ai? Atap paturut ma gelah hujin, uhurni ma hujin, emang gua pikirin, atap sonai do? Sama soman, sapala terbilang kita gabe parhorja, mari kita kerjakan tugas tanggung jawab kita. Halani dos do hita holi ai pakon halak na lang bertobat ai, anggo lang ihorjahon kita tugasta. Bersyukurlah kalau Tuhan masih mau memakai kita. Anggo au tonggongku nai do, Tuhan, sampai nafas yang terakhir, biarlah aku boleh terus mengerjakan suruhan-Mu. Sampai napas yang terakhir. Tapi huakui do, tahun demi tahun semakin lemah angkula. Age bani parpudion pe semakin lemah do angkula, huakui do ai. Ai tonggongku use, ai Tuhan, ulang sanggah marhorja marambilan au, tor dabuh au, ra ma gabe parlajouan on hubani kuria, ulang ma sonai da Tuhan. Ai ma use tonggongku. Boleh dong berdoa? Boleh dong. Mintalah katanya kan? Boleh dong. Masakan kita tidak bisa? Alani mabiar diri gabe parlajouan ai. Anggo tor madabuh ma au sonari misalnya gedebuk, iya. Ai ma ua do pandita, iya, iya, iya. Iya, ai ma da, songon nongkan ai ma ai kan. Ai naha ma, ai pandita pe kan jolma do. Alani ai, ya ai ma mungkin ai. Bahat ma dosani ai kan, ai ma ai kan, parlajouan ma use. Nah, jadi janganlah, Tuhan, kalau memang waktunya sudah tiba, janganlah jadi batu sandungan bagi orang lain. Dear do tonggo kita sonai dah. Kan lang marosuh kita halak na legan madabuh halani hita, kan sonai do. Tapi sekali lagi, teruslah Tuhan. Teruslah, pakailah selama masih ada. Sebab nanti, ai songon dodingta ai do ai. Hidup ini adalah kesempatan. Apa do dodingkon kita ai? Hah? Mari kita nyanyikan dulu itu. Ah, enak lagu itu. Terakhir ini ya, maksudnya kita tutup nanti. Ya. Puri pe lang hapal-hapal urupi nasiam da, riap kita mandodingkon to. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk mengasihi Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus bergerak. Oh, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk mengasihani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Terima kasih ma, terpuji ma goran ni Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Martambah-tambah tongon malas ni uhurnami Bapa, ibagas na manjalohon hagoluhan na humbamu. Botohkan nami do goluh na humbamu ai ma gok ibagas hadearon. Anjaha hatamu bani sadari on manogu-nogu hanami, ase lambin ijalo hanami hagoluhan na humbamu. Ikawahkon hanami ma Ham tongtong ibagas ganupan pahara ni goluhnami, bani ganupan panorang ni goluhnami. Lang adong be sada kuasa na adong hun dunia on, na boi palembangkon uhur pikirannami, goluhnami, lang mandompakkon Ham, lang mangkawah hu Bamu. Halani ai, segala puji, hormat, kemuliaan bani goran-Mu. Domma ondos hata-Mu hubennami sadari on, Tuhan. Marbanggal ma in, bertumbuh, berurat, berakarlah itu dalam pargoluhonnami bei. Ase lambin marbanggal homa hanami ibagas hagoluhan na sejatini, hagoluhan yang membawa segala kebaikan bagi kehidupan ini. Dan kami percaya, yakin sepenuhnya, tidak ada yang dapat menghentikan kehidupan di dalam Tuhan yang akan kami alami. Kami akan mendapatkan kehidupan yang kekal selama-lamanya bersama Tuhan di dalam sukacita damai sejahtera-Mu. Marolop-olop Tuhan i lobei-lobei-Mu. Tarima kasih ma Bamu. Anjaha sanggah adong ope panorang bennami mandagei panorang-panorang pargoluhon i dunia on, ulang lolei hanami Tuhan, ulang lupa hanami. Pasingat Ham, bahkan sisei Ham hanami terus untuk boleh kembali ke jalan Tuhan, berjalan bersama Engkau dalam kehidupan kami, mengandalkan Tuhan, dan mau dituntun oleh kuasa Roh-Mu, sehingga setiap baik hati, pikiran, perkataan, perbuatan kami sungguh menyatakan kebaikan-kebaikan-Mu saja dalam hidup ini. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Yesus. Ibagas pangarapan na sonai do homa, age tonggonami pe hubani hasomannami. Na ibotoh hanami ibagas paruntolon halani parnaboritan. Tuhan, memang pengalaman ni goluhnami ma on, lang adong hanami na lang ongga mandagei naborit. Dan ketika kami mengalami sakit penyakit, sungguh itu pun membawa beban. Tetapi kami tahu sama seperti firman Tuhan hari ini. Di dalam Tuhan, lang adong na so boi tarporsan hanami. Anjaha lang magoan pangarapan hanami Tuhan, apapun itu, kami akan terus lebih lagi mendapatkan yang terbaik dari Tuhan. Halani ai tonggonami Tuhan, tatap Ham ma, lawat Ham ma hasomannami na ibagas parnaboritan. Ase lambin margogoh sidea, anjaha lang magoan pangarapan sidea. Anjaha na humbamu ma jaloon ni sidea tene pemulihan ni angkula, sonai homa age paruhuran ronsi pingkiran ni sidea, jorgit ma Tuhan. Halani ai boan hanami do sintuanami, sintua emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak, boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holilim boru Purba, Inang Sintua Emeritus Tiurlan boru Purba, Nyonya Nasib Lingga boru Saragih, Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Inang Nyonya Sintua Rudi Froyen Sinaga boru Purba, calon Syamas Aliasman Saragih, Sintua Emeritus Ramalina Naibaho, Bapa Dolok Naibaho, Sintua Emeritus Paulus Saragih, Sintua Hardianto Damanik, Daniel Juli Fridayana Sumbayak, Bapa Johnster Damanik. Haganupan hasomannami on Bapa, jumpahan idop ni uhurmu ma sidea, ase lambin martambah-tambah hajorgiton ni angkula ni sidea. Tapi lang hansa ai tene, age haporsayaon ni sidea pe lambin margogoh ma. Anjaha bani panorang-panorang na ibere Ham ope sidea mandagei pargoluhon i dunia on, gabe pasu-pasu ma sidea bani bahat hasoman. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai do homa age tonggo nami, ibagas na riap hanami martarima kasih, marmalas ni uhur, rup pakon hasoman nami Tuhan, halani sidea ibere Ham ope panorang pargoluhon, bertambah usia lewat ulang tahun di dalam minggu ini. Riap hanami Tuhan roh mangkatahon tarima kasih pakon hasoman nami on hu Bamu, janah manonggohon sidea, ase lambin marbanggal ma sidea homa ibagas parpambahenan na madear, ibagas haporsayaon na sintong, ibagas pangarapan na manggoluh sidea Tuhan. Anjaha bani ganupan na boi binahen ni sidea pe tene, hataridahan ni malas ni uhur na humbamu ma, siboan pasu-pasu ma homa age hasoman nami on. Halani ai itonggohon hanami do sidea Satria Deni Saragih, Jimmy Rapolo Purba, Reinhard Herdinand Silalahi, Jeane Rosminah Saragih, Sintua Suardi Damanik, Matiu Kristo Sinaga, Sintua Jaberson Situmorang, Jessica Reskia Saragih, Willy Hamonangan Saragih, Marsia Natania Damanik, Dosma Sihombing, Anggia Kristan Saragih, Rusliana Sinaga, Hotma Hotmaida Saragih. Tarima kasih Tuhan, banggal ni in pasu-pasumu bani sidea haganupan. Halani ai tongtong ma ramotkon Ham pargoluhon ni sidea, rup mardalan pakon Ham ma ganup hasoman nami on, ase tarpuji goranmu marhiteihon ni pargoluhon ni sidea. Sonai do homa age malas ni uhur nami bani keluarga-keluarga yang berulang tahun pernikahan. Botoh hanami do adong rumah tangga i tongah ni dunia on, ranggianmu do in Tuhan, na pasadahon anak-anakmu gabe sada daging, anjaha marhiteihon ni sidea sihol Ham taridah talar rencanamu na madear homa bani goluh on. Halani ai urupi Ham, pasu-pasu Ham, tondok ma Ham i tongah-tongah ni keluarga ni hasoman nami on tongtong. Ai ma keluarga Dolok Parlindungan Naibaho, Inang Dewi Kristini Saragih, Bapa Andi Wergustin Saragih, Inang Masriana Sipayung, Bapa Superson Sinaga, Inang Sumanta Riani Girsang. Ramotkon Ham Bapa, pasu-pasu Ham parsaoran i tongah ni keluarga, na iraut holong na humbamu, sonai homa age ganup niombah pe, dihut do manjalohon idop ni uhurmu, halani ai sada ma sidea i lobei-lobeimu Tuhan, martambah-tambah homa age pansarian ni sidea, anjaha in ma na mansukupkon ganup na porlu bani pargoluhon. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Anjaha salinari tonggohon hanami do kuriamu ijon, ganup parhorjamu, pendeta, penginjil, PHMJ, anggota majelis, pengurus-pengurus seksi, pengurus-pengurus sektor, calon syamas, calon sintua, guru-guru sekolah minggu Tuhan, haganupan na idilo Ham Tuhan gabe parhorjamu, ronsi pagori ni kuriamu pe tene. Pasu-pasu Ham ma sidea haganupan, ramotkon Ham pargoluhon, mardalan ma Ham rup pakon hanami Tuhan, bani ganupan pahara ni goluh nami. Halani anggo rup pakon Ham dassa tarbahen hanami gok malas ni uhur, barang aha pe na jumpahan bani goluh nami on. Tarlobih Tuhan hanami na dob tarbilang lansia, sonai Inang Naomi pe, botoh Ham do situasi parangkulaon nami bei. Sada hal na lang tarjuah hanami, semakin menurun kekuatan tubuh jasmani. Tapi kalau sukacita dan damai sejahtera, bahkan iman kami, biarlah semakin bertumbuh, semakin kuat, semakin teguh, sehingga apa pun yang harus kami alami dan songsong dalam kehidupan ini, tetap di dalam Tuhan dan terpujilah nama-Mu. Berkatilah semuanya kami ini ya Bapa, di dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami, kami berdoa. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, das ma panorangni hita laho mangondoskon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14, nini hata ni Tuhan, ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin, ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binere nami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Doding galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobeMu, asa lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh ni in dodingkon hita. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh ni in, sai Bamu ma in ningon ma ahu ginomparMu, ase Kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma nasiam ibagas Tonduy, sirsir ma nasiam mambalosi Tuhan in. Anjaha jalo nasiam ma pargogoh pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Ya, horas banta ganupan. Horas homa hubani orang tua nami, niombah nami na mandihuti kebaktianta bani sadari on, na i gareja, sonai age na i rumah. Tarima kasih homa hubani Bapa Pendeta pakon keluarga na domma padaskon hata na mapansing i tongah-tongah ni kuria GKPS Cengkareng on. Himbauan. Jadi hubani nasiam, khusus ni lansia, anggo mambere doding puji-pujian, hu lobei do nasiam. Halani jadi contoh do nasiam i kuria on. Lang sonin, maningon diidahon ni huria in do. Ija pe, asal dompakkon nasiam hanami. Ya. Jadi, halani laho masuk ma hita hubani new normal, normal senormal-normalnya, disarankan untuk memberi pujian baik dari sektor songon Tegalalur, atap seksi, atap solo, grup, diberi kesempatan untuk memberikan pujian sama Tuhan di depan. Tapi dengan catatan, hari Sabtu domma masuk hu sekretaris jemaatta, janah masuk do holi ai hu lembaran tingting. Na mangihut, domma tangkas nongkan ai ididah hita pandetanta padaskon ambilan buka masker. Artinya, Covid sebenarnya sudah tidak ada. Halani ai, hubanta haganupan, age orang tua nami na i rumah, na mandihuti kebaktian on, dalam waktu dekat, kebaktian tidak ada live streaming dan tidak ada lagi Zoom partonggoan. Tapi on ialopkon hanami do riah pakon anggota majelis bani sermon na laho roh. Tapi tetap do hita mangihuti protokol kesehatan. Tapi lang dong be live streaming, mungkin ada yang suka dan ada yang tidak suka, itu do pasti. Tapi saran nami, pakon riah nami holi pakon anggota majelis, boankonon ma on bani rapat sermon na laho roh, lang dong be Zoom, lang dong be live streaming. I gareja ma hita mamuji pakon pasangapkon Tuhan, sekaligus homa manjalo pasu-pasu. Ai ma na boi tarpadas hanami, sai toruskon ma acara. Terima kasih. Tarpuji ma Tuhan, domma salosei ibadahta, paima mulak hita mandoding hita humbani Haleluya nomor 409, ayat 1 das hubani ayat 2. Bani na mandoding on holi, i lobei on ma hita na mangidangi laho marsisesean pakon hasomanta sahuria. Naibata mangkasomani Ham, ronsi bani na pajumpah, Kristus ma mambere tuah. Naibata mangkasomani Ham, sai horas ma Ham, sai horas, ronsi na pajumpah sai horas. Sai horas ma Ham, sai horas, Naibata mangkasomani Ham. Naibata mangkasomani Ham, kuasa ni parlinggomanmu, hata ni hagoluhanmu. Naibata mangkasomani Ham, sai horas ma Ham, sai horas, ronsi na pajumpah sai horas. Sai horas ma Ham, sai horas, Naibata mangkasomani Ham. Naibata mangkasomani Ham.